manga dulunya dia memberi haro kadiri denaiko. Tapi nyatanya kini adia dan cinta baralia pandang. Lai dan bujua hati Allah dan rintang diri jo angan-angan. Namun luka di hati nan adia guriakan mambu seso. Manga sampai hati adia sayang mengguriah luka kadiri denaiko. Eloklah cinta diurak saja. Lai dan bujua hati Allah dan rintang diri jo angan-angan. Namun lu